Mae'r asiantaeth ystadegau addysg uwch yn lansio holiadur newydd i raddedigion. 15 mis ar ôl graddio, byddwn nhw'n cysylltu â chi ynglyn â'r holiadur, a hynny er mwyn i ni wybod beth yw eich hanes ar ôl graddio o Aberystwyth. Mi fyddwch chi'n profi bod graddedigion Aber yn hyderus, mentrus a llwyddiannus. Wrth gyflawni'r holiadur, rydych yn chwarae rhan bwysig yn helpu darpar fyfyrwyr i ddewis i cwrs israddedig. Cofiwch gadw mewn cysylltiad drwy ymuno â theulu cyn fyfyrwyr Aber. Ble bynnag yr ydych, beth bynnag yr ydych yn ei wneud, rydyn ni'n hapus i helpu.